Serangan pertama mendapatkan penalti dari Power Boys FC, nomor punggung 22, Wilson. Abi pake efek lai. Ini yang paling brengsek. Yes, ore! Serangan pertama dari Muda Boys, nomor punggung 2, out. Kaka bisa, kaka. Kaka gol, kaka. Bodo amat. Gantong klotu. Oh, jangan. Yeay! Iya, bagus. Tadi barang kaka itu tanah seng ada. Tendangan kedua dari Power Boys FC, nomor punggung 66, Farhan. Masuk, kaka. Ini, Bang. Tendangan kedua dari Muda Boys, nomor punggung 9, Oyong. Guling saja tuh. Weh, mantap! Tendangan ketiga dari Power Boys, nomor punggung 55, Leona. Seng, dia gol, kaka. Dia gol, kaka. Iya. Iya, dia gol, kaka. Seng, dia gol.